اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. بيان علاج كراهة الذم. Ini penjelasan pengobatan terhadap benci celaan. قد سبق أن العلة في كراهة الذم هو ضد العلة في حب المدح. فعلاجه أيضا يفهم منه. والقول الواجز فيه أن من ذمك لا يخلو من ثلاثة أحوال، إما أن يكون قد صدق فيما قال وقصد به النصح والشفقة، وإما أن يكون صادقا ولكن قصده الإيذاء والتعنت، وإما أن يكون كاذبا، فإن كان صادقا وقصده النصح فلا ينبغي أن تذمه وتغضب عليه وتحقد بسببه، بل ينبغي أن تتقلد منته. Sungguh terdahulu oleh bahwa sungguh penyakit pada benci celaan, dianya itu lawan penyakit pada cinta pujian. Jadi penyakit, ya, beungéh watée dicaci lé gob, nyan adalah lawan daripada penyakit galak pujian. Jadi karena antara pujian dan celaan berlawanan, sebab jih pun berlawanan, kemudian ubat pun berlawanan. فعلاجه أيضا يفهم منه, maka bermula peuubatnya benci celaan pula itu dipahamkan akan dianya peuubat, منه, daripadanya cinta pujian. والقول الواجز فيه, dan bermula perkataan yang ringkas padanya ubat benci celaan, itu bahwa sungguh siman yang mencela ianya man akan engkau, itu hana sunyi ianya man daripada bahwa itu hanya sunyi ianya man daripada lhée perkara. Lhée boh keadaan. Jadi ureuëng nyang cela geutanyoe nyan hana sunyi daripada lhée boh keadaan. Artinya salah satu daripada lhée nyan pasti terjadi, pasti na. إما أن يكون قد صدق فيما قال. Adakala bahwa ada ianya siman itu yang sungguh benar ianya man pada barang yang berkata ianya man. وقصد به النصح, dan maksud ianya man dengannya celaan akan nasihat dan kasih sayang. Ureuëng nyang cela geutanyoe nyan adakala putra nyang peugah nyan beutôi. Nah. Dan maksud geuh nyan nasihat dan sayang keu geutanyoe. Atra nyang geucela geutanyoe beutôi dan kasat gobnyan nasihat dan kasih sayang. Nyan keadaan nyang pertama. Wa imma an yakuna shadiqan, walakin qasadahul idza'a wa ta'annuta. Dan adakala bahwa ada ianya man itu yang benar, dan tetapi bermaksud ianya man akan dianya perkataan akan menyakiti dan ta'annut dan menyukarkan. Ta'annut bermakna inoe peue? Iqa'aka fil anti wa huwal masyaqqah, masyaqqah. Ipeusukar geutanyoe, peujatuh geutanyoe dalam keusukaran. Wa imma an yakuna kadziban, dan adakala bahwa ada ianya si man itu yang dusta. Nah, jadi na ureuëng beutôi ata nyang geupeugah keu geutanyoe. Alian maksud gobnyan geuh nasihat dan sayang keu geutanyoe. Alian nyang keudua, ureuëng nyan ureuëng beutôi, ya, terhadap putra nyang geupeugah keu geutanyoe. Akan tetapi, maksud gobnyan yaitu untuk menyakiti dan menyusahkan geutanyoe. Ya, untuk peujatuh geutanyoe dalam keusukaran. Alian nyang keulhèe, ya, ureuëng nyang peugah keu geutanyoe nyan ureuëng sulet. Ya, bah. Jadi dua macam beutôi. Dua, satu dan kedua beutôi, beutôi, nyang keulhèe sulet. Ya, ureuëng nyang pertama di haba nyang beutôi maksud nyang gèt. Ureuëng nyang keudua haba beutôi maksud hana gèt. Ya, ureuëng nyang keulhèe nyang sulet. Fa in kana shadiqan wa qasduhun nushu, fala yanbaghi an tadhummahu wa taghdiba alaih. Maka jika ada ianya seseorang itu yang benar dan bermula kasadnya seseorang itu nasihat, maka hana pantas bahwa engkau cela akan dianya man dan engkau marah di atasnya man, wa tahqida bisababihi, dan engkau dendam dengan sebabnya perkataan. Meunyoe ureuëng nyang ipeugah keu geutanyoe beutôi, lheueh nyan maksud jih nasihat, bermaksud kebaikan terhadap geutanyoe. Nyan hana layak geutanyoe tacela jih, tapeubungéh droe keu jih dan dendam terhadap jih. Nyan hana layak. Nyan ban. Atra nyang ipeugah beutôi maksud jih gèt. Nyan hana layak, ya, tapeubungéh droe teuh dan tacela jih. Ka. Bal yanbaghi an tataqallada. Nyoe, ya. An tataqallada minnatahu. Fa inna man ahda ilaika uyubaka faqad arsyadaka ilal mahlak. Hatta tattaqihi. Akan tetapi, pantaslah bahwa engkau tuntut ikut, ya, akan minnahnya. Minnah, na makna pemberian. Tetapi pantaslah bahwa engkau tuntut ikut akan pemberiannya si man. Pakon? Karena bos musiman yang memberi hidayah, yang memberi hadiah, ya nyaman. Karena buah bos musiman yang memberi petunjuk, ya nyaman, kepadamu akan aib-aibmu, faqad arsyadaka, maka sungguh dipeutunyok ya nyaman akan kamu kepada tempat binasa. Keupeue peutunyok? Hatta tattaqihi, hatta tattaqiyahu, sehingga engkau tuntut pelihara akan dianya tempat binasa. Fayanbaghi an tafraha bihi, maka pantaslah bahwa engkau senangi dengannya, ya, dengannya celaan. Wa tashtaghilu, dan engkau berbimbang, bi izalati sifatil mazmumati an nafsika, dengan menghilangkan sifat yang tercela daripada dirimu, in qadarta alaiha, jika kuasalah kamu di atasnya izalah sifat. Nyan, bah. Pun pokokna takal lada nyang bèk ikot. Iringi pun. Menganggap. Memegang. Menguasai. Cocok. Peue nyang mana? Ci ulang itu. Pulang. Babeh ju. Babeh. Menganggap je mana. Maka akan tetapi pantaslah bahwa engkau anggap akan anugerah nyaman. Minnatahu, akan anugerah nyaman. Jadi, meunyoe na ureuëng nyang ipeugah haba beutôi keu geutanyoe, imaksud untuk naseuhat geutanyoe, bukan meunan lé. Nyan hana layak tapeubungéh droe keu jih, tadeundam keu jih, tapi nyang layak, yaitu taanggap bahwa peue nyang ipeugah lé jih keu geutanyoe, nyan adalah anugerah daripada ureuëng nyang peugah keu geutanyoe nyan. Asai ceula geutanyoe nyan atra beutôi. Nyan maksud jih gét. Ya, nyan nyang layak, ya, geutanyoe taanggap ceulaan jih nyan keu geutanyoe nyan adalah anugerah daripada jih keu geutanyoe. Nyan, bah. Pakon? Karena ureuëng nyang ipeutunyok aéb geutanyoe, nyan sama dengan ka dipeutunyok geutanyoe keupada ilal muhlik, cabek mahlak. Faqad arsyadaka ilal muhlik, maka sungguh ipeutunyok Yaman akan kamu ilal muhlik, kepada yang membinasakan. Ya. Ureuëng nyang ipeutunyok, ipeuturi, ipeuteupeue aéb-aéb geutanyoe, nyan adalah ureuëng nyang peutunyok geutanyoe keupada sesuatu nyang membinasakan geutanyoe. Nyan bah. Sehingga watée geutanyoe ka tateupeue nyan adalah muhlik, nyan adalah membinasakan, ya, tattaqihi, tattaqiyahu, sehingga geutanyoe tapeulihara, ya, daripada muhlik nyan. Fayanbaghi an tafraha bihi, maka pantas bahwa engkau bersenang dengannya celaan dan engkau berbimbang dengan menghilangkan sifat yang terpuji daripada dirimu, jika sangguplah kamu di atasnya menghilangkan. Ya, jadi nyang cocok, watée na ureuëng ceula geutanyoe lagée model nyan, nyan geutanyoe beuseunang. Ya, alhamdulillah, karena ureuëng peutunyok aéb lôn. Ya, lé nyan tugaih geutanyoe peue? Berusaha menghilangkan, ya, aéb. Ya, berusaha menghilangkan sifat yang tercela. Nyan ban. Jadi kon, ya, tajak peubungéh droe teuh. Kon gampông, eh? Ya. Jadi, peutunyok aéb. Ya. Aéb nyan keuneuk tapeurbaiki. Bukan meunan, idrop jameun kon nyang paih jih. Eh? Nyang ureuëng paih-paih peugah aéb. Nyang ureuëng paih ngon geutanyoe ngon, pane peugah aéb geutanyoe. Itawi-tawi keudroe. Eh? Atau beutôi-beutôi nyang gab aéb geutanyoe nyan, tapi hai dia peugah, yo teuka beungéh geutanyoe. Yo teuka han tabi kupi lé geutanyoe. Tapi meunyo bak musoh, nyan jih hana meuteumé. Ya. Jadi kekurangan geutanyoe, aéb geutanyoe nyang dari musoh nyan, nyan pasti, ya. Sabab jih ureuëng dasar permusuhan geutanyoe. Jadi geutanyoe nyang tukang teurimong, sebenarnya berterima kasih. Karena aéb nyang na bak geutanyoe nyan atau sifat nyang tercela nyang na bak geutanyoe nyan, nyan adalah bahagian daripada muhlikat, sesuatu yang membinasakan geutanyoe. Watée ka na ureuëng peugah aéb geutanyoe, nyan sama dengan ka ipeutunyok geutanyoe kepada sesuatu yang membinasakan. Mudah-mudahan geutanyoe bisa memeliharakan diri. Ya. Biar karu that deh. Ya. Nyan ban. Jadi, kon benci, kon dendam, ya, akan tetapi harus, ya, merasa senang dan berterima kasih. Nyan ban. Fa amma ightimamuka bisababi wa karahatuka lahu wa zammuka iyyahu fa innahu ghayatul jahli. Maka adapun bermula susah kamu dengan sebabnya celaan dan bencinya kamu baginya seseorang dan cela kamu akan dia seseorang, itu maka niscaya sesungguhnya tiap-tiap itu puncak kebodohan. Ya, meuseu beungéh teuh na ureuëng peuleumah kekurangan geutanyoe. Lé nyan susah teuh. Ya, susah teuh. Gara-gara kekurangan geutanyoe ka jiteupeue lé gob. Ya. Ya, lé nyan tacela ureuëng nyang peugah kekurangan geutanyoe. Nyan meunyoe meunan geutanyoe nyan abéh bangai. Ya. Saban lagèe ureueng musibah bang, bèk jak-jak keunan na lampu moto. Oh, ya lé mak keusa. Bèk ceutok keudeh lôn lé keu moto reukeueng kan. Nyang ureueng keunan teunak nyan kan ikhém. Beutôi-beutôi bangai bang nyan. Tapeugah bèk jak keunan ceutok lé keu moto, geutanyong keu teunak. Nyan hai balah teunak. Lucu that geutanyong tu. Brat that bangai tu. Walau, ya, walau lam kawan ramé. Ya, walau ngon mik gitu. Masalah ureueng peugah tu laén urusan jih. Ya? Ya, nyoe geutanyoe kai peugah teuh gob. Nyan cok. Ya. Meunyoe atra peugah nyan beutôi, ya, nyan cok manfaat geutanyoe. Peue cok manfaat, kai peutunyok geutanyoe kepada sesuatu yang membinasakan geutanyoe. Berarti tujuan jih mangat seulamat geutanyoe. Ya, keu masalah ureueng nyan tu, nyan desya geutanyoe peugah geutanyoe, nyan laén urusan. Ya. Hana meucéh nyoe meunyoe ureueng ceula geutanyoe meupahala, geutanyoe harus meunoe. Ya, meunyoe ureueng ceula geutanyoe jih meudosa, nyan geutanyoe geuyue lawan tujoh keu dosa tu, ya, hana meunan. Ya? Ya. Jadi ambil yang positif. Ya. Tugaih geutanyoe mengambil yang positif, yang bermanfaat. Wa in qasadahu, wa in kana qasduhu ta'annuta. Fa anta qad intafa'ta biqaulihi id arsyadaka ila aibika in kunta jahilan bih. Dan jika adalah kasadnya seseorang itu ta'annud, itu menyukarkan atau menyusahkan. Nah, itu jatuh geutanyoe dalam kesukaran. Nyan maksud. Haba nyang jipeugah beutôi. Beutôi na bak geutanyoe atra nyang jipeugah nyan. Cuma jih kon maksud jih naseuhat, kon maksud jih sayang geutanyoe, putra jih ngon susah teuh. Fa anta qad intafa'ta biqaulih, maka bermula engkau itu sungguh engkau ambil manfaat dengan perkataannya. Ya, walaupun jih maksud jih untuk ipeususah geutanyoe, tapi lé geutanyoe na pat tacok manfaat inan ngon perkataan jih, ngon haba jih nyan. Pakon? Id arsyadaka ila aibika, karena telah menunjukkan ianya seseorang akan kamu kepada kekuranganmu. In kunta jahilan bih, jika adalah kamu itu yang jahil dengannya kekurangan. Ya. Jadi, tacok manfaat geutanyoe ngon haba, ngon ceulaan gob. Ya, tacok manfaat. Pakon tacok manfaat? Karena gob nyan ka ipeutunyok keu aib geutanyoe. Ka ipeutunyok aib geutanyoe. Ya, kadang-kadang dot hana teupeue rakan. Ya. Ya. Man teuna ureueng peutunyok aib nyan peue beungèh teuh. Ya, ija ureueng kan ipeugah bak geutanyoe, "Bang, luweue kah?" Ya, dikheun kan? Ya, peue beungèh teuh, Mak? Ya, oh, terima kasih that. Ya. Au dzakkaraka aibaka in kunta ghafilan anhu. Au dzakkaraka aibaka in kunta ghafilan anhu. Atau diperingat ianya seseorang akan kamu, akan kekuranganmu, jika adalah kamu itu yang lalai daripada kekurangan. Meusé teukeudi, tanyoe ka teupeue nyan na kekurangan droe teuh. Ya, mangka lalai teuh, ka tuwoe teuh, hana teuingat teulen untuk teupeurbaiki. Ya, nyan berarti ureueng nyang peugah aib geutanyoe, ureueng nyang ceula geutanyoe, nyan adalah ureueng tazkir, ureueng peuingat geutanyoe. Kadang ka tuwoe teuh. Ya. Hana tateupeue geutanyoe na kekurangan, sehingga hana tapeurbaiki lom. Au qabbahaka fi ainika. Liyanba'isa hirsuka ala izalatih. In kunta qad istahsantahu. Atau ditakbeh, dipeujelek ianya seseorang akan peue? Qabbahahu fi ainika. Atau dipeukabeh ianya seseorang akan dianya aib. Inoe aini. Eh? Aini kan? Fi ainika, pada mata engkau. Keupeue? Liyanba'isa hirsuka ala izalatihi, supaya bahwa, ya, terbangkitlah loba engkau di atas menghilangkannya aib. In kunta qad istahsantahu. Jika adalah kamu itu sungguh engkau anggap bagus akan dianya aib. Ya, dan atau ureuëng nyang cela geutanyoe nyan, ya, dipeukabeh, dipeujelek aib pada pandangan geutanyoe. Ya. Sabab geutanyoe pakai peukabeh, sabab lam pandangan geutanyoe nyang gét aib nyan, geutanyoe ka taanggap gét. Maka ipeukabeh treuk, ya, ipeugah treuk atra nyang jelek, supaya, ya, itimoh motivasi nyang rayeuk bak geutanyoe untuk menghilangkan aib nyan. Meunyoe hana ipeukabeh, biasa mantong geutanyoe. Hana itimoh bunoe, hana teubangkét geutanyoe, hana itimoh seumangat teuh untuk menghilangkan aib. Biasa mantong. Teuh lagée ureuëng teuh meukurab muka, hana that geura meukurab. Jak-jak aju kawan ramé teuh kan, aman teuh. Dudoe tapeukhek gitu. Ya. Peue tapeukhek gitu, tujuan geutanyoe mangat geupeuubat kurab. Ya. Teuka di meukurab, ti bék bak muka, bak laén teuh nyang tutôp bacut teuh kan. Jika nyang beutôi bak muka hana geupeuubat kurab. Ya. Dudoe tatakbeh teuh. Ya, tujuan geutanyoe peue mangat geupeuubat. Ya, beutôi. Nyoe lagée nyan ti. Na aib nyang geuanggap gét lé ureuëng po. Ya, sehingga dipeukabeh aib nyan. Atra nyang anggap gét nyan. Keupeue? Mangat geupeugadôh. Ngon usaha, geuusaha untuk geupeugadôh aib nyan. Nyan ban. Iba arsyada bunoe. Aduh. Id arsyada. Fa anta qad intafa'ta biqaulihi. Maka bermula engkau itu sungguh engkau, ya, ambil manfaat dengan perkataannya seseorang. Pakon id arsyadaka au zakkaraka au qabbaha. Ya. Kilat ni. Kah. Wa kullu dzalika asbabu sa'adatika, dan bermula tiap-tiap demikian itu sebab-sebab kebahagiaan engkau. Ya, nyan rata-rata nyang mandum sebab, ya, kebahagiaan. Sebenarnya asai geutanyoe kan positif, ya, berpikir positif, nyan tapi bahagia tu. Ya, meunyoe berpikir negatif, nyan ka hana bahagia lagi. Até negatif kan marah, beungèh tu kan? Beungèh tu. 1 menit anda marah, 60 detik hilang kebahagiaan juga. Iba kan? Ya, siminèt tapeubeungèh droe tu, nyan 60 detik gadôh kebahagiaan. Ya, ya ladôm itu 120 detik. Ya, bah. Jadi, ureuëng nyang peutunyok aéb geutanyoe, nyan adalah ureuëng nyang bermaksud bahagia keu geutanyoe. Nyan ban. Sabab aéb nyang ipeuleumah bak geutanyoe nyan, apabila geutanyoe tacok peue nyang positif bunoe, berarti, ya, tahilangkan aéb-aéb nyan, watée dudoe geutanyoe akan bahagia. Wa qadistafadtahu minhu, dan sungguh telah engkau ambil faedah akan dianya tiap-tiap, ya, sebab kebahagiaan bunoe minhu daripadanya seseorang. Ya, ka tacok geutanyoe, ka tacok nyan sebab-sebab bahagia nyan secara gratis bak ureuëng ceula geutanyoe. Peue pasai tapeubungéh-bungéh droe. Ya. Wa qadistafadtahu minhu, dan sungguh telah engkau ambil faedah akan dianya tiap-tiap sebab kebahagiaan, minhu, daripadanya seseorang. Ka. Fasytaghil bitalabis sa'adati, maka berbimbang olehmu dengan menuntut kebahagiaan. Faqad, wen. Faqad tiha. Gimana? Utiha. Utiha. Faqad utiha laka asbabuha bisababi ma sami'tahu minal mazammah. Dikalon peue makna? Putéh. Inoe na tak ni. Faqad utihat. Ini dalam tak ni. Faqad utihat laka asbabuha. Peue makna saya? Maka sungguh dipastikan bagi kamu akan sebab-sebabnya kebahagiaan, dengan sebab barang yang telah engkau dengar akannya barang daripada celaan. Jadi, geupeurintah geutanyoe peue? Berbimbang dengan mencari kebahagiaan. Ya. Ya, bunoe ka tacok ileumèe daripada ureueng nyang ceula geutanyoe, sabab-sabab kebahagiaan ka tacok secara gratis daripada ureueng nyang ceula. Ya, maka, dia nyan, dia tacok atra nyan sabab-sabab bahagia nyan berbimbang geutanyoe dengan mencari kebahagiaan dan keselamatan. Maka sungguh dipastikan bagi kamu akan sebab-sebabnya kebahagiaan dengan sebab barang yang telah engkau dengar akannya barang daripadanya celaan. Nyan bah. Jadi, ureueng nyang ceula geutanyoe lagèe bahasa nyang likot, nyan adalah ureueng yang menghadiahkan sebab-sebab kebahagiaan dan ureuëng yang memastikan, ya, sebab-sebab kebahagiaan terhadap geutanyoe. Jadi tugaih geutanyoe, yaitu mencari. Ya, mencari kebahagiaan. Ka. Bèk karu deh. Bèk mah. Ka. Famahma qasadtad dukhula ala malikin. Wa saubuka mulawwasun bil azrati wa anta la tadri. Walau dakhalta alaihi kadzalik la khifta an ay yujazza raqabatuka litalwisika majlisahu bil azrati. Faqala laka qailun, ayyuhal mulawwis bil azrati, tahhir nafsaka. Fayambaghi an tafraha bih. Lianna tanabbuhaka biqaulihi ghanimatun. Nah. Wa jami'u masawil akhlaqi muhlikatun fil akhirah. Maka kapan-kapan engkau kasat akan masuk di atas seorang raja. Dan bermula pakaianmu itu yang berlumuran dengan kotoran. Sidroe ureuëng tamong bak raja, bak bajée geuh, ék lumo dum. Ya. Wa anta la tadri, dan bermula engkau itu tidak engkau ketahui. Ha, peue nyang bak bajée geutanyoe na ék lumo dum. Walau dakhalta alaihi kadzalik, dan jikalau kamu masuk di atasnya raja seperti demikian, la khifta, sungguh ditakutkan akan kamu, akan bahwa dipotongkan akan lehermu. Litalwisika majlisahu, karena lumuran engkau akan majlisnya raja dengan kotoran. Ya, meunyoe lam hana ureuëng-ureuëng peugah nyan laju, hana ureuëng peugah bak bajée geutanyoe nyan na ék lumo, langsong tatamong keudeh bak raja. Até tatamong keudeh bak raja peue? Nyan salah-salah takot-takot geukoh raja. Pakon ka tapeutamong ék lumo dalam majlis nyan. Nyan bah. Faqala laka, maka berkata bagi engkau oleh orang yang berkata, ikheun lé gob, "Ayyuhal mulawwis bil azrah, hai ureuëng meulabong ék." Ha, itu kan? Hai ureuëng meulabong ék lumo, tahhir nafsaka, bersihkan olehmu, sucikan olehmu akan dirimu. Nyan ban. Nyan ék beungéh teuma ihôi geutanyoe hai ureuëng meulabong ék. Seandai jih hana ihôi lé jih, langsong tatamong keudeh bak raja. Trok keudeh bak raja, geukalon bak bajée geutanyoe ék lumo tu, pak geuduek raja. Nyan ban. Jadi, karena ureuëng nyang peutunyok geutanyoe kepada sesuatu yang bisa menyelamatkan geutanyoe. Nyan ban. Ipeugah muhlik bak geutanyoe, sehingga ka jeuet tapeulihara. Fayambaghi an tafraha bi, maka pantaslah bahwa engkau senangi dengannya seseorang. Ya, yang cocok, ya, geutanyoe sibeuseunang di ureuëng hôi geutanyoe bunoe. Ureuëng kheun geutanyoe hai ureuëng meulabong ék lumo tu kan. Beuseunang teuh, pakon, li'anna tanabbuhaka biqaulihi ghanimatun, karena bahwa sungguh jaga engkau dengan katanya seseorang, itu kemenangan. Watée ka iteupeue, watée ka ikheun bunoe nyan, geutanyoe ka jaga teuh. Ya, ka jaga, ka teupeue ka na ék lumo. Ya, tapeugleh teuh, atau hana jadeh tatamong bak raja. Nyan gara-gara nyan, berarti ghanimah, kemenangan terhadap geutanyoe. Nyan ban. Wa jami'u masawil akhlaqi muhlikatun fil akhirah. Dan bermula sekalian kejahatan segala, dan bermula sekalian segala yang jahat akhlak, itu membinasakan pada hari akhirat. Jadi, ubena akhlak-akhlak brok nyan mandum muhlikat. Ya, sesuatu yang bisa membinasakan geutanyoe pada uroe akhirat. Wal insanu innama ya'rifuha min qauli a'dai. Dan bermula manusia itu hanya saja mengenal ia manusia akan dianya masawil akhlak, akan dianya akhlak-akhlak yang brok, itu dari perkataan musuh-musuhnya manusia. Geutanyoe barô tateupeue droe tan agak akai keu bak musoh. Meunyoe bak droe teuh, bak keuluwarga teuh, bak sahabat teuh, bak ngon teuh kan, nyan teuga-ga that akai teuh. Nah, barô tateupeue hana gét akai geutanyoe pat bak lawan, bak musoh. Ya, sabab musoh nyan jih hana keupeuntengan ngon geutanyoe. Nyang gét beu peugah gét. Ya kan? Ya, meunyoe nyang brok pane, maka pane tawi kai hambo ju. Ya, jadi tanyoe inan tacok manfaat. Kiban? Kadang? Nyang keu maksud jih kadang peubrok kiban? Atra tuléh. Ha, nyan tang na ukeue lom. Nyoe barô kan dua macam. Eh? Atra ureuëng nyang ceula geutanyoe, gobnyan ureuëng nyang beutôi pada perkataannya. Yang pertama geumaksud nasihat, yang kedua geumaksud untuk peususah geutanyoe. Nah, nyoe bak ureuëng nyang sulet gohlom kan? Ka. Fayanbaghi an taghtanimahu, maka pantaslah bahwa engkau ambil kemenangan akan dianya perkataan musuh. Ya, maka pantaslah bahwa engkau jadikan ghanimah akan dianya perkataan musuh. Ya, jadi ya, musuh nyang peugah kekurangan geutanyoe bunoe, aib geutanyoe nyan tajadikan keu ghanimah. Ya, rampasan perang. Kemenangan. Wa amma qasdul aduwi ta'annuta, fajinayatun minhu ala dini nafsih, wa huwa ni'matun minhu alaika. Falima taghdibu alaihi biqaulin intafa'ta bihi anta wa tadarrara huwa bihi. Dan adapun bermula kasat musoh akan ta'annut, menyusahkan, itu maka niscaya jinayahnya, itu jinayah daripadanya musuh di atas agama dirinya. Itu serangan daripadanya musuh di atas agama dirinya musuh. Meuseu tapeugah meunoe, nyoe ureuëng nyang peugah geutanyoe musoh, maksud ureuëng nyang peugah, nyang ceula geutanyoe meunoe, maksud nyang mangat susah geutanyoe. Ya. Nyan meunyoe nyan kasat daripada ureuëng nyang peugah, meunyoe nyan jai kasat lé musoh, nyan berarti jih nyan ka diseurang agama droe-droe. Ya. Wa huwa ni'matun minhu alaika, dan dianya, ya, peue kheun, dianya kasat bunoe itu nikmat daripada musoh di ateueh gata. Falam taghdib, falima pu falam. Falam taghdib, maka jangan kamu marah di atasnya musuh, biqaulin intafa'ta bihi, dengan perkataan yang engkau ambil manfaat dengannya perkataan, anta, oleh anta. Wa tadarrara huwa bihi, dan dituntut mudarat oleh dia musuh dengannya perkataan. Nyan, bah. Jadi, masalah ureuëng nyang kasat geuh nyan hana beutôi, nyan berarti geuh nyan ureuëng ilanya droe keudroe. Ka geuseurang, ka geujinayat agama droe keudroe. Sementara geutanyoe tetap na nikmat bak geutanyoe. Ya. Atra nyang geuhnyan peugah nyan adalah nikmat keu geutanyoe. Maka, bék benci geutanyoe, ya, di ateueh ureuëng deungon seubab peurkataan, di mana geutanyoe bak peurkataan geuhnyan inan na tacok manfaat. Ya, deungon peurkataan nyang ka tacok manfaat deungon nyan, dan peurkataannya meularat droe, geupeumudarat droe, geujok manfaat keu geutanyoe, geupeumudarat droe. Nyan ban. Tapi meunyo fa lima ke, cik? Fa lima, maka kenapa engkau marah? Alaihi. Ya, falam, maka jangan, larangan. Al-halus salisatu ayyaftariya alaika bima anta bari'un minhu indallahi ta'ala. Fayanbaghi alla takriha dzalika wa la tasytaghil bi dzammihi, bal tatafakkara fi salasati umurin. Bermula keadaan yang ketiga itu bahwa direkayasa ianya seseorang di atas engkau dengan barang bermula engkau itu yang terlepas daripadanya barang di sisi Allah Ta'ala. Sulet. Keadaan keulhèe ureuëng cela geutanyoe sulet. Ya, irekayasa. Geutanyoe hana teumeunan. Cuma irekayasa lé ureuëng nyan. Nyang kiban tasikapi. Ya. Fayanbaghi alla takriha dzalik. Maka pantaslah bahwa jangan kamu benci akan demikian. Bék sit tapeubungéh droe nyang layak. Wala tasytaghil bi dzammihi, dan jangan kamu berbimbang dengan mencelanya. Bék tapeusibuk droe untuk cela jih. Ya. Jih keu cela geutanyoe, geutanyoe bék tapeusibuk droe teuh untuk jak cela jih. Nyoe basa awai pu kai kab geutanyoe lé asèe pungo, geutanyoe bék tapeue-pungo droe teuh, tak kab asèe pungo. Hah? Nyoe asèe kai kab geutanyoe, geutanyoe bék tapeue-asèe droe teuh. Asèe pungo ikab geutanyoe, nyan lé geutanyoe bék tapeue-pungo-pungo droe teuh. Tajak kab asèe pungo. Hah? Wapu na pungo-pungo droe sidroe pat kab asèe sipu. Atau bék tapeue-asèe-asèe droe teuh. Kiban tapike bak lhèe macam, bal tatafakkaru fi salasati umurin, tetapi engkau bertafakur pada tiga perkara. Ahaduha annaka in khalauta min dzalikal aiba, min dzalikal aibi, fala takhlu an amsalih wa asybahih. Wa ma satarahullahu min uyubika aksaru, fasykurillaha ta'ala id lam yutalli'hu ala uyubika. Wa dafa'ahu anka bi dzikri ma anta, wa dafa'ahu anka bi dzikri ma anta bari'un anhu. Bermula salah satunya lé itu bahwa kamu, jika sunyilah kamu daripada demikian aib, maka tidak sunyilah kamu daripada umpama-umpamanya aib, daripada misalnya aib, dan asbahahu, dan seumpamanya aib. Jipeugah keu geutanyoe memang atra nyan hana bak geutanyoe. Nyoe atra nyan hana, tapi nyang model-model nyan keu na. Kan? Ya. Ipeugah keu geutanyoe, icela geutanyoe deungon saboh aib nyang hana bak geutanyoe. Aib nyan memang, aib nyang ipeugah lé jih memang hana bak geutanyoe. Tetapi nyang seumpama ngon aib nyan keundum. Nyan ban. Wa ma satarahullah, dan bermula barang yang nutup akannya barang oleh Allah Taala, min uyubika, daripada aib gata, itu lebih banyak. Yang nutup lé Allah Taala leubeh jai ketimbang daripada yang jiteupeue lé manusia. Ya, nyan ata peugah nyan sagai hana. Yang laén cukup jai. Cuma hana neupeudeuh lé Allah nutup aib. Maka syukur olehmu akan Allah Taala. Pakon? Karena hana neupeujeungeuk ianya Allah Taala akannya seseorang di ateueh aib gata. Ya, bah. Syukur, alhamdulillah. Ya, aib-aib nyang laén hana jiteupeue lé jih. Ya, ka neutôb lé Allah. Ya, wa dafa'ahu anka, dan neudafa ianya Allah akan dianya aib daripada gata, dengan sebut barang bermula gata itu terlepas daripadanya barang. Nyan bah. Wa dafa'ahu anka, dan neutolak, neudafa ianya Allah akan dianya aib daripada gata. Ngon peue neudafa? Dengan sebab disebut barang bermula engkau itu yang terlepas daripadanya barang. Ya, jadi peugah nyang hana-hana lé gob nyan, nyan adalah cara Allah Taala neuseulamat geutanyoe daripada bermacam-macam aib. Pertama, geuyue syukur terhadap Allah karena aib geutanyoe hana neupeuleumah bak ureuëng lé Allah. Dan aib geutanyoe nyan ka neupeuseulamat lé Allah. Ya, ka neudafa, ka neutulak lé Allah dengan sebab dipeugah atra nyang hana-hana bak geutanyoe. Dipeugah atra nyang hana bak geutanyoe nyan adalah salah satu sebab untuk neudafa aib geutanyoe lé Allah. Nyan ban. Kah? Wasani anna dzalika kafaratun li baqiyati masawika wa dzunubika. Bermula yang kedua, itu bahwa sungguh demikian, itu penghapus bagi ketinggalan kejahatan-kejahatan kamu dan aib-aibmu. Nyan watée ureuëng irekayasa aib geutanyoe, kan? Icela geutanyoe dengan sesuatu yang hana tapeubuet atau yang hana terjadi. Ya. Nyan geutanyoe bék tacela jih. Ya, kiban cit taingat lé geutanyoe nyang bahwa nyan atra nyang direkayasa, nyan adalah penghapus terhadap kejahatan-kejahatan dan dosa-dosa yang tersisa bagi geutanyoe. Ya, tukang sampôh dosa geutanyoe. Cuman? Hai, kon ka dihadiah kebaikan keu geutanyoe. Kon ka dihadiah kebaikan jih keu geutanyoe. Ya, cuma ngon kebaikan nyan geutanyoe kan tutup dosa teuh. Atau boleh jadi gara-gara ipeugah direkayasa keu geutanyoe, Allah neuhapus dosa teuh. Neupeumeu'ah keujahatan geutanyoe. Nyan ban. Faka'annahu ramaka bi'aibin anta bari'un minhu wa tahharaka min dzunubin anta mulawwisun biha. Maka seolah-olahnya, seolah-olahnya Allah itu melempar ianya Allah akan kamu dengan saboh aib, bermula engkau itu yang terlepas daripadanya aib, wa tahharaka, dan menyucikan ianya Allah akan kamu daripada dosa-dosa, bermula engkau itu yang berlumuran dengannya dosa. Nyan ban. Jadi seolah-olah, ya, Allah Taala neukasat kepada geutanyoe deungon saboh aib, nyang aib nyan hana tapeubuet lé geutanyoe. Ha, lé nyan neupeusuci geutanyoe daripada dosa nyang berlumuran. Nah. Jadi, ya, saboh ipeugah nyang kon-kon keu geutanyoe, cukup jai dosa geutanyoe nyang neuhapus lé Allah Taala. Kah? Nyan meuhana tapike, hana tinggai, ya. Nyan hana tapike kiban cara bèk beungèh teuh. Eh? Ya, taingat-ingat tanyoe. Meuhan hana tinggai. Teueng lé ureueng mah meuseu jih ka sabe-sabe meunan keu geutanyoe. Hai keu sabe teuingat tanyoe. Nyan sigoe mantong ureueng ka soe jih peumeu'ah kan. Nyan ka sabe-sabe, sabe teuingat tanyoe. Wa kullu man ightabaka faqad ahda ilaika hasanatihi. Dan bermula tiap-tiap iman yang telah diupat Yaman akan kamu, maka sungguh dihadiah Yaman kepada kamu akan seluruh kebaikan Yaman. Wa kullu man madahaka faqad qata'a dhahraka. Dan bermula tiap-tiap iman yang ipujoe Yaman akan kamu, maka sungguh memecahkan ia Yaman akan punggungmu. Maka sungguh memutuskan Yaman akan punggungmu. Ya, ubena ureueng nyang upat geutanyoe nyan adalah ureueng nyang hadiah segala kebaikan jih keu geutanyoe. Ureueng nyang pujoe geutanyoe nyan adalah ureueng nyang plah rueng geutanyoe. Ya, biasa geutanyoe mangat nyang keubak nyan. Ya? Ya, bak ureueng plah-plah rueng, ureueng nyang laén nyan, nyang keu nyan meukeunong. Ureueng nyang seulamat teuh hana meukeunong. Nyoe iupat geutanyoe, ka kai kirém kebaikan keu geutanyoe. Meutabak-tabak, ya. Ya, meumpang-mpang kebaikan ikirém keu geutanyoe. Geutanyoe beungèh teuh. Nyan pih hana cocok sagai. Ureueng ikirém, teukongkoh kirém lé padé keu geutanyoe saboh umpang. Ureueng kirém padé tateunak, ya kok gura kah? Lôn na padé droe, ku bèk na kirém-kirém padé droe keunoe-keunoe, hana kupuwoe, ku con jok kuman kirém. Le, eh? Jideungoe lé, bangai that tanyong. Padé pre jok lé ureueng hai tuah. Hana terima kasih. Fama baluka tafrahu bi qat'id dhahri wa tahzanu li hadayal hasanati allati tuqarribuka ilallahi ta'ala. Fama baluka, maka bermula apa itu keadaan kamu? Tafrahu bi qat'id dhahri, engkau senang dengan diputuskan punggung. Wa tahzanu, dan engkau gundah bagi hadiah segala kebaikan allati yang mendekatkan ianya kebaikan akan kamu pada Allah Ta'ala. Ya, kiban lé geutanyoe nyoe. Ya, kan? Kiban ka peue ka geutanyoe nyoe. Ngon ureueng plah rueng, teubai plah-plah rueng geutanyoe seunang. Oleh nyan na ureueng até jok kebaikan yang bisa mendekatkan geutanyoe pada Allah Ta'ala, susah teuh. Ya, keu kamu balik, ya. Ya. Wa anta taz'amu annaka tuhibbul qurba minallah. Padahal bermula kamu itu engkau dakwa akan bahwa kamu itu kamu cinta akan kedekatan daripada Allah. Tengok di uroe dah peugah, tengok galak, teubeutôi ngon Allah Taala. Tapi teuh ureueng hadiah kebaikan keu geutanyoe beungèh teuh. Padahal ngon kebaikan nyan termasuk mendekatkan diri geutanyoe kepada Allah Taala. Ya. Jadi teuh ureueng upat geutanyoe nyan bèk beungèh-beungèh, berterima kasih. Dan itu bèk taupat-upat gob karena habéh kebaikan teuh. Ya. Ya, bèk taupat gob karena habéh kebaikan. Meunyoe na ureueng upat geutanyoe bèk beungèh-beungèh teuh. Karena kebaikan jih ka ipeuhabéh keu geutanyoe. Alhamdulillah teuh. Nyan ban payah tameurunoe. Wa amma salisu fahuwa annal miskina qad jana ala dinihi hatta saqata min ainillah wa ahlaka nafsahu biftiraihi wa tu'ridu li iqabihil alim. Wa tu'radu li iqabihil alim. Fala yanbaghi an taghdiba alaihi ma'a ghadabillah alaih. Nah, ban. Dan bermula keadaan yang, dan adapun bermula yang ketiga itu, maka niscaya bermula dia yang ketiga itu bahwa sungguh si miskin itu sungguh menyerang ia di atas agamanya, sehingga gugur ianya si miskin daripada pandangan Allah, dan telah membinasakan ia si miskin akan dirinya dengan sebab rekayasanya, dan dihadapkan akan dirinya bagi siksanya Allah yang sangat pedih. Fala yanbaghi, maka tidak pantas, oleh bahwa engkau marahi di atasnya si miskin beserta murka Allah di atasnya. Ya, nyoe ureuëng nyang kheun, nyang peue kheun, nyang ilanya geutanyoe bunoe, nyang ceula geutanyoe nyan, nyan geuhnyan ka geuilanya agama geuh, ka geuseurang agama geuh, sehingga geuhnyan gugur daripada rahmat Allah. Óh lheueh nyan ngon gara-gara geupeugah nyang hana-hana keu geutanyoe nyan ka geupeubinasa droe geuh. Dan droe geuhnyan nyan ka geuhadapkan bagi siksa nyang sangat pedih. Maka hana pantas lé tapeubungéh droe keu ureuëng nyang ka seb mantong ngon bungéh Allah. Hana yum lé bungéh geutanyoe. Ya, ka meumada deungon bungéh dan murka Allah. Ya. Fatasyammata bihi syaitan. Peue makna? Fatusymitu peue? Peue syamata? Jadi, inoe awaknyan hana jamaah. Fatusymit bihi syaitana peue? Hah? Nyang putra meukalon. Meunyoe syamata tasymit? Hah? Putra mana jih? Fatusymit. Fatusymit bihi syaitana, maka engkau peuseunang dengannya akan, dengannya marah akan syaitan. Nyang meunan. Asymata. Idéh kiban. Lam Quran jih bak neukheun lé Nabi Harun. Fala tasymit biyal a'da. Tasymit, utusymit ni. Fala tusymit. Fala tusymit biyal a'da. Bék neupeuseunang deungon lôn akan musoh. Watée Nabi Musa neutarek, peue kheun, neutarek janggot Nabi Harun. Biyal? Fala tusymit biyal a'da. Bék neupeuseunang deungon sabab lôn ka musoh. Nah, jih meunan watée geutarek janggot nyan, nyan ilée musoh, seunang musoh. Nyoe keu nyan cit. Fatusmitu bihi syaitan. Ya, meunyoe geutanyoe marah, maka engkau peuseunang deungon nyang marah akan syaitan. Nah, jadi bék lé tamarah, meunyoe tamarah nyan syaitan seunang geutanyoe, bék tapeuseunang syaitan. Meudroe tan tapeuseunang. Ya, wa taqulu, dan engkau katakan, "Allahumma ahliku." Ya. Ya Allah, neupeuhabéh, neupeubinasa ulée-Mu akan nyan si pulan. Ka tameudoa binasa gob. Bal yanbaghi an taqula, "Allahumma aslihhu." Nah, tetapi pantaslah bahwa kamu katakan, "Allahumma aslihhu." Ya Allah, neupeujroh oleh-Mu akan dia si pulan. Jadi, bék, meunyoe beungéh tu kan ka tameudoa beuhabéh, kan? Ya, meunyoe hana beungéh, tameudoa beujroh. Nyang tapeubeungéh droe teuh, nyang ka tapeuseunang syaitan. Nyan Nabi meunyoe bak ureuëng Bani Saqif, "Bal arju ay yakhruja min aslabihim may ya'budullah." Ya, may ya'budullah. Tapi lôn harap, ya, bahwa keluar daripada sulbi-sulbi mereka itu orang-orang yang menyembah Allah Taala. Lakée, watée lakée tiek gunong. Watée lakée tiek gunong lé malaikat. Ya. Bék, nyan awaknyan yah nyang memang paléh-paléh. Nyang teuh basa geutanyoe kan yah brok-brok nyan. Tapi lôn harap lam keuieng yah nyan teungoh, ya, bri teubiet ureuëng-ureuëng nyang saleh, ureuëng beriman. Jadi ka brok yah geuharap aneuk. Allahumma tub alaihi. Ya, Allahumma aslihu, Allahumma tub alaihi, ya Allah. Ya, berikan taubat di atasnya. Allahumma arhamhu, ya Allah, berikan rahmat akan dianya. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana berkata oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma ighfir li qaumi," ya Allah, ampuni olehmu bagi kaumku. "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun," ya Allah, berikan hidayah akan kaumku, fa innahum la ya'lamun, karena sesungguhnya mereka itu tidak mengetahui oleh mereka itu. Ya. Na jiteupeue awaknyan lôn nyoe Nabi, ya Allah, neubri hidayah mantong keu awaknyan. Lamma angkassaru saniyatahu wa syajju wajhahu wa qatalu ammahu Hamzata yauma Uhudin. Manakala, peue kheun, bahwa memecah oleh mereka itu akan gusinya Nabi, dan melukai oleh mereka itu akan wajahnya Nabi, dan membunuh oleh mereka itu akan pamannya Nabi, dan pamannya Nabi yaitu Hamzah pada uroe Uhud. Ya, gusi bicah, muka meudarah, ya, paman nyang paleng neusayang lé Nabi dibunuh. Ya, tapi Nabi neumeudoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Sedih-sedih that. Ya, Nabi karena, apa tu, syahid Hamzah dan diplah dada, icok jantong Hamzah nyan, itarek u luwa, imamoh-mamoh lé Hindun. Nabi 70 goe neuseumayang keu Saidina Hamzah. Ya, 70 goe. Artinya mungkin mantong seumayang artinya pada ureuëng syahid. Watée nak peuriksa Nabi kan kalon Saidina Hamzah. Sampai keu nyang bunoh Saidina Hamzah nyan, watée ka itamong Islam, neuyue lé Nabi. Neuyue. Ha, tapi Nabi juga neulakée meu'ah bak Allah. Kan beungéh keu jih, tapi gohlom sanggob neungieng. Gohlom sanggob neungieng lé Nabi, soe nyan Najasyi, Wahsy, Wahsy. Najasyi jih raja, Wahsy. Han sanggob neungieng. Kon beungéh, tapi mantong weueh neuingat keu Saidina Hamzah. Wa da'a Ibrahim ibnu Adham liman syajja ra'sahu. Dan meudoa lé Ibrahim bin Adham bagi siman yang melukai nyaman akan kepalanya Ibrahim bil maghfirah, dengan pengampunan. Faqila lahu bidzalika, maka ditanyakan orang bagi Ibrahim bin Adham pada demikian. Jadi na ureuëng iphok ulée Ibrahim bin Adham, darah. Meudoa, "Ya Allah, ampôn dosa." Itanyong lé ureuëng, "Pakon na gata doa goe?" Faqala, "Alimtu anni ma'jurun bisababih, wa ma nalani minhu illa khairun, fala ardi ay yakuna huwa mu'aqaban bisababi. Wa mimma yahunu alaika qiraatul malamah." Nyan, bah. Putra jaweueb lé Ibrahim bin Adham. Maka neukheun ianya Ibrahim, "Alimtu, aku tahu akan bahwa sungguh aku itu diberi pahalakan." Ya, dipahalakan dengan sebabnya. Wa ma nalani, dan tidak didapat akan aku daripadanya seseorang kecuali oleh kebaikan. Fala ardi, maka tidak aku rela akan bahwa ada dia seseorang itu yang disiksakan dengan sebabku. Ya, geudum ikot bak ulée, ikot bak ulée. Allahummaghfir lahu warhamhu, meudoa lé Ibrahim Adam. Itu lé gob, pakon meunan meudoa? Pakon hana peuduek? Meunan lôn yakin, lôn meureumpok pahala ngon sabab jih. Nah, oleh nyan hana nyang lôn dapat lé lôn daripada jih, melainkan kebaikan. Cit kebaikan jih nyang jok keu lôn. Maka lôn han rela, lôn han tega nyang jih nyan disiksakan dengan sebab lôn. Jika ibi kebaikan keu lôn, pane jeuet, ya, nah, jih nyang neuseksa lé Allah Taala teungoh dengan sebab lôn. Maka geumeudoa treuk. Nyan ban. Hah? Kabul. Ai doa Ibrahim bin Adham pun kabul. Wa mimma yahunu alaika qiraatul madhammah qat'ut tam'i fa inna man istaghnaita anhu, mahma zammaka lam ya'dhum asru dzalika fi qalbih. Wa aslud dinil qana'atu wa biha yanqati'ut tam'u 'anil mali wal jahi wa ma damat tam'u qaiman kana hubbul jahi wal madhi fi qalbi man tami'at fihi ghaliban. Wa kanat himmatuka ila tahsilil manzilah fi qalbih masrufatan wa la yanalu dzalika illa bihadmid din, fala yanbaghi an yatma'a talibul mal wal jah wa muhibbul madhi wa mubghidul dzammi fi salamati dinihi, fa inna dzalika ba'idun jiddan. Dan sebagian daripada barang yang enteng di atas kamu oleh benci kecelaan itu memutuskan harap. Memutuskan loba dan harap. Karena sesungguhnya siman yang engkau terkaya daripada nyaman, kapan-kapan mencela iman akan engkau, niscaya tidak besarlah bekasan demikian di dalam hatinya. Di dalam hatinya engkau, ya, atau di niscaya tidak besarlah bekasan demikian di dalam hatinya seseorang, dalam hatinya siman. Ya, jadi mangat enteng geutanyoe peue kheun bék tabenci, bék tabenci celaan meunoe koh harap, koh loba daripada manusia laén. Karena meunyoe ureuëng hana tapeureulée lé geutanyoe, geutanyoe hana tapeureulée keu ureuëng nyan. Nyan bila ureuëng nyan jicela geutanyoe, hana rayeuk beukasan jih. Ya, hana rayeuk beukasan, ya, dalam até. Ya, fi qalbihi, qalbika. Qalbihi. Hai ureuëng nyang hana tapeureulée tanyoe, caci nyoe, caci keudeh. Nyang susah teuk meunyoe ureuëng tapeureulée. Wa asluddin qanaah, dan bermula asal agama itu qanaah. Sumber yang paling mendasar untuk kebaikan agama adalah qanaah. Ya. Bék lé peureulée. Wa biha, dan dengannya qanaah, terputuslah harap loba daripada harta dan kedudukan. Gara-gara qanaah geutanyoe hana tamak keu harta, hana tamak keu kedudukan. Wa ma dama tam'u qaiman, dan selama kekallah loba itu yang berdiri, niscaya adalah cinta kedudukan dan cinta pujian dalam hati siman yang kamu loba padanya siman itu yang kuat. Seulama geutanyoe mantong na taboh harapan bak sidroe-droe ureuëng, nyan cinta jah, cinta pujian dalam até ureuëng nyang taharap nyan sangat kuat. Sangat taharap jih beupujoe geutanyoe, sangat taharap jih beutundok keu geutanyoe. Wa kanat himmatuka ila tahsilil manzilah fi qalbihi masrufatan, dan adalah cita-citamu kepada menghasilkan manzilah di dalam hatinya siman itu yang dipergunakan. Ya, jadi himmah geutanyoe sabe-sabe, ya, peue kheun, sabe-sabe kiban cara beuna manzilah geutanyoe lam até ureuëng nyan. Wala yanalu dzalika, dan tidak dicapai yang seorang akan demikian illa bihadmiddin, kecuali dengan meruntuhkan agama. Fala yanbaghi, maka hana pantas bahwa diloba oleh pencari harta dan pencari kedudukan, dan orang yang cinta pujian, dan orang yang membenci celaan, fi salamati dinih, pada selamat agamanya. Ureuëng nyang mencari harta, bék geuloba untuk selamat agama. Ureuëng mencari kedudukan, ureuëng cinta pujian, ureuëng benci terhadap celaan, nyan bék geuharap kepada selamat agama. Fa inna dzalika ba'idun jiddan. Karena bahwa sungguh selamat agama itu jauh sekali. Cinta kepada harta, harap selamat agama, nyan jauh. Nyan ban, wallahu a'lam bishawab.